co? Zrobimy sobie taki malutki rachunek sumienia. 25 roków temu Job przyjął święcenia kapłańskie. Stare Bystre stworzyło kółko. Szczęśliwymi są, bo my w tym trwamy. No i musicie powiedzieć, że musicie stwierdzić, że ładnie se wyglądamy. To jest rachunek sumienia trzeba zrobić. Trzeba go robić często, co by człowiek dojrzał, co w nim dobrego jest, ale i to, co jest złego. Dlatego wiecie co, baby, chłopy, oddalcie wszystkie złe myśli, to co nie jest dobre, nie zostanie hań daleko, uciszcie wasze serca, zadumajcie się nad tym Bożym Słowem, które dzisiaj żeśmy usłyszeli. Moi rozumieci, wiecie, kiedy głupota, ja wam będę robił rachunek sumienia. Jak was to nie dotyczy, to nie ma się co przejmować, ojcy. Ale kiedy coś w sercu skoro tak tam wiecie, duchu co, to ostawmy to dziś tu. Będzie to piękny prezent, dar dla Jezusa, Króla Wszechświata. Seł maca z jarmaku i niósł we worku psy, co jechali na kupił. I co do parę kroków to cząstym workiem, a wtedy we worku robił się straszny pisk. Gadają ludzie, patrzę, co tak częściej tym workiem? Bo wiecie co, jak ich nie jestem spokojnie, to mnie gryzą. A jak tak począsą, to się gryzą między sobą i ja mam spokój. Ja się was pytam, moi ostomici, nie wiecie wy czasem, co to za ręka nami czyńcie, co tak często na siebie wercymy? A jak pięknie gada Księga Mądrości. Szczęśliwy człowiek, co narósł mądrość. Szczęśliwy mąż, co nabrał rozum. Bo wiecie, mądrość to ślad Boga na ziemi. Mądrość chodzi obok nos. Kiedy pójdziesz po tym śladzie, dojdziesz do Boga. Moi łostomici, czy ty masz, człowieku, taką mądrość, co by wyczuć w sercu człowieka mądrość, mądre serce, byś hań dojrzał, bo kiedyś miał serce mądre, to byś wiedział, że niesiesz w nim ślad Boga. To jakby po tym twoim sercu przeseł Stworzyciel i zostawił na nim swój boski ślad. Bo moi ostomici, wiecie co? Mądry ten, co umie w człowieku, co umie grzechy ludzkie wytropić. Ale przecie mądrzej jest ten, co umie w człowieku dobroć wybaczyć. I nie jest mądry ten, co na drugiego sceko, ale mądry ten, co umie zgodliwe słowo nosić. Pięknie my się tu dzisiaj zebrali, co by świętować ze Starym Bystrym 25 roków ich istnienia. Z tego miejsca świętego trzeba wyjść, bracia i siostry, moi łoskomici, z poszerzonym sercem. Wolność buduje. Z wolności bierze się godność człowieka. Moi łoskomici, dał Bóg przykazania. Nie zabijaj. A czemu z tobą nie zabijać, kiedy cały świat zabijał? Liż skórę pod mys. A czemu wierzący ma nie zabijać? Bo jest wolny i nie musi, ma swoją godność. Przykazanie godo nie kradnij, jak se to? Nedy przecie cały świat kradnie, kto może to kradnie. Wierzący godo nie, bo nie musi, ma swoją godność. Nie będzie zdawał fałszywego świadectwa. Nedy przecie na takim świadectwie stoi świat. Każdy jako może i gdzie może to ryje, czy wie, czy nie wie. Wierzący godo nie. Taka jest godność człowieka wierzącego. To jest śleboda. Bo śleboda bierze się, wiecie, śleboda buduje. I śpiew, i muzyka bierze się ze ślebody. Bo śpiew to jest budowanie duszy i serca.
Moi łoskomilsi, wiecie, jak to czasem się słyszy? Ja nie wiem, czy tak jest, ale odpowiedzcie sobie sami. Ludzie sobie nie dowierzają. Kuny i lisy ponoć nikomu nie ufają. Wiecie, jak to jest? Kiedy ludzie zejdą do kupy, to sobie co razem uchwalić, to się rozejdą, bo nowe podejrzliwości spotkali. Czaną dusę uzdrowić i to zawsze, moi łoskomilsi. Zawsze. Chłopy, baby, młodzieży góralsko trzeba się wziąć do kupy razem, bo wiecie, ja przekonany, gdyby Stare Bystre ciągło każdy w swoją stronę, swoje kółko, dzisiaj odtuj by nie było. Bo wiecie, trzeba ciągnąć razem. Trzeba umieć coś dać. Nie to, co mamy najgorszego w sercu, ale to najlepsze. To może, co żeśmy wypracowali latami. To trzeba dać drugiemu. I dla jego spytom każdy swoje kółko, to wszyscy muszą ciągnąć w jednym kierunku. Trudności były i będą, bo my są tacy różni, wiemy dobrze. Ale przecie nie wolno się nam załamywać jakimiś tam trudnościami. Bo wiecie, wy wszyscy musicie wykrzesać siebie taką siłę ducha i ciągnąć, ja bym powiedział, te sąki w jednym kierunku. Przecie wyście są lud Boży. Wyście są twardzi, wyście są mądrzy, bo z wami jest Bóg i wszystko się wam uda. Ale wiecie co, moi łoskomilsi, nie trzeba zmieniać ani sąsiada, czy kogoś ani w Polsce. Nie, trzeba zmienić nasze serca, bo drugiego to łatwo. Zmieniajmy nasze serce. Przecie możemy my Bogu zaofiarować duszę przemienioną. Moi łoskomilsi, Pan Jezus daje nam pokarm. Ale co ty z tym pokarmem robisz? Bo wiecie, my mamy chleb i ten chleb jest taki dobry, ale przecie my też musimy mieć to duchowe jodło, co by nam pokrzepiało duszę. Jak to z tobą jest? Odpowiedz sobie, bracie i siostry. Moi łoskomilsi, niestety kiedy nie powiem, będę chory. Coś mi tu szturko po plecach i go do mnie powiedz. To wam powiem. Jest to rzecz bolesna. Ale trzeba o tym powiedzieć. No wiecie, ta niescysno gorzałka, łokowitka. Edy gadają, tu o nas rozmajcie. Takie te zgadanie do mnie doszło. I wiecie, że ja się czuję źle. Kiedy człowiek słyszy, i ja wam powiem, że nie zgodzę się z takimi tam rzeczami, co gadają. Ale takie rzeczy do mnie doszły. Ta niestysno gorzałka. Znisty wszystko. Gadają, rozmajcie tu o nas. Wiecie co? Ja wam niczego nie zakazuję, bo i po co? Przecie tak zrobicie, jako będziecie chcieć. I no was grzecznie pytam o jedno. Pytam to tych, którzy z okazji do modlitwy se zrobią po tę okazję do gorzałki. Niech ze przynajmniej wiedzą, że to nie tędy droga, to nie tak. Moi łoskomilsi, bo gadają, że górole piją. Wiecie co? Czy my wszyscy tu bandziory? Czy my wszyscy tu pijoki? Czy my wszyscy tu najgorsze rzeczy robimy? Nie zgodzą się z takim gadaniem. Bo tym, co to godo, to coś mu się chyba w głowie porobiło. Wiecie, co nie wolno nigdy wszystkich wrzucić do jednego worka. Bo są gorole uczciwe, co tu przyjechali z niczym, a dzisiaj mają fortunę. Moi łoskomilsi, wiecie co? Jak ktoś będzie pił, to niech se powie, że okazję do gorzałki se narósł sobą. Moi łoskomilsi, jeden pije, a cień jego głupoty leci na nos wszystkich. Dlatego, moi łoskomilsi, to nie tędy droga. Wołajmy, Boże, pokaż nam drogę, w którą trzeba nam iść.
Przecież tych perci jest tyle po lesie, po górach. Nie chodźmy takimi perciami, bo dokąd nas doprowadzą? Trzeba iść szeroką drogą. Tak jeszcze nie było. Kie pójdziecie z tyla, to was będzie szkoda. Po całym Sisro płakać będzie woda. Co bych się na śmierć nie zakrzyczał, to pięknie was pytam, moi mostowiści, wracajcie tu do nas i do cynstwo. Amen.